Hej, tikilluaritsi Miss Dalager reviewmut. Ullumikkut first impressionimik sanassavara, tassalu imaappoq aatsaavissuaq misilillugu, aatsaavissuaq ammarlugu, aatsaavissuaq qanoq innersoq maluginiarsarissavara, tassalu Rimmel London Provocalips imatut isikkoqarpoq. Provocalipsi taava uani allaqqavoq, taava iluamik saatsikkaanni imannak isikkoqarluni. Qalipaat toqqagara aappaluartuuvoq, misigisimagama nuannarissagukku atorluarnerujussuussallugu, taavalu pikkunaanngisagukku qalipaatit asulersua allat pisiarisussaalagit, taamaammat una ammartissavara, pisiniarfinni maani klisterpornertaramikkit. Qujanartumik, kisianni pisiarinikuullugit ammarusullugit qinngarnarsinnaasaraluarpoq. Kisianni nalunngiinnarpara inuup allap ammarnikuunngikkaa. Una Provocalips Amerikami YouTubertartut qaammatit marluk missaat qaangiuppoq YouTubekkut eqqartortarammatigit, taava tusakkakka nuannarivallaaqigakku eqqarsarlunga aamma uanga nammineerlunga misilikkusullugu, taavalu misileeqqaarnera ilissinnut aamma ingerlakkusullugu. Qalipaat una uanga pigisara nummer 200, I'll Call You. Sianerfigissuakkit. Taavalu qalipaataa aappaluartuuvoq, neriullunga ulluinnarni atorsinnaassallugu, creme, qanormaa, MAC-inut, MAC-it taakku lip atortakkakka assingussinnaariarmat sanileriisullugit takunikuunngikkaluarpakka, kisianni tonia taassuma nalaaneeriarmat misilikkusuummerpakka. Matulluaqqasorujorujussuuvoq. Ja, ammalerpoq. Qalipaataa, oh, ima isikkoqarpoq, puujoraluarpara taama isikkoqartoq. Imatut peqangaanngilaq, taava Rimmel London hjemmesidiani allaqqaneratut 16 timer atorsinnaavoq, taava apartaaraluaraanni, susaaraluaraanni nuussinnaanngitsoq, taannartaa misilinniarlugu massakkut misililaalerpara. Taava ikkunnerani minutsit uninngateqqaassavara, tullia una ikkutinnginnerani. Taava massakkut siggukka maliinnarlugit inississavara. Malugisinnaavara paneriartulaalereersoq siggumik qulaanerlerni ikkutiinnarnerani. Taava inutsi iluanni taasinnaanngilara, siggukka atussanngilakka, taavalu vanernissaat utaqqissallugit. Taava qungujulaarujussuuvunga. Taava minutsit missaat qaangiuppoq, panertorujorujussuupput. Nipoqqutattorujussuullunilu, taava massakkut una ikkutissavara, top coatitaa. Taava lip glossitut isikkoqarpoq. Aammalu sian. Ammarpara taava una citrusisunniusap tipeqarpoq. Taava qaavani inissiinnassavara. Taamaasillugu piareerpoq. Nuuppallaanngilaq aamma uunga ikkuttarfianut børstiusap qattaasissanerpoq. Doe foot applicator. Taava massakkut misigisimavunga siggukka paninngitsorujussuusut nipoqqutakkunnaarlunilu taanna ikkunnerani ingerlaannaq. Naamaniarsarigaluarakku naamanngilara liipereernerma kingorna taanna, taavalu liipersimanngitsutulluunniit misigisimavunga. Kusananaarpara taavalu qillaraartortaqanngeriarama kusanartorujussuuvoq, nuannarisorujussuuara. pissangangaaq qanoq ingerlassanersoq, massakkut nalunaaqutaq 17.30, kingusinnerusukkut uteqqissuunga. Utoqqatserpunga kamerara unnattoorami immiussisinnaajunnaarami, taava kisianni massakkut 17.37, taava siggukka sivittajaamik uninngareerput, tassami eqqarsaatigalugu liiperaangat soorlu ikkuteqqamminnerani nooqqajaanerusarput liipip nalinginnaasumik, taava massakkut misigisimavunga liipeqqananga oqimaassuseqanngillat taavalu pomadiusartaa aamma iluartorujussuulluni, imanna lipglosseqqasutut misiginngilanga, allaanngilaq liipi pomadilaaginnarsimallunga, taava massakkut nuussanersoq misilittalaassuara assannut, assangasoqanngilaq. Nuuttoqanngivippoq. Taamaallaat nuuttut takusinnaasat qillaraartoq qaavaniittoq taanna. Taava misigisimavunga takorluukkanni, ila oqarpunga Macinnut assiguttorujussuussasoq, kisianni aappaluarneruvoq taavalu qalipaataa ersarinnerujussuulluni, siggukka nalinginnaasumik takusinnaasarpakka Macimik liipersimagaangama, taava massakkut allaanngilaq liipi qalipaateqarnerujussuaq atorsimaginnga. Nuannarisorujussuuara, qalipaataa tulluarisorujussuuara, uanga misigisimavunga immaqa tujuulumut uunga tulluarnerpaajunngikkaluarpoq, kisianni nuannarisorujussuuara, effektitaa nuannarisorujussuuara, atornera nuannarisorujussuuara, nuunnginnera aamma nuannarisorujussuuara. Kingusinnerusukkut qanoq ingerlanersoq nerereeruma, imereeruma, soreeruma arlaannik suli atassanersoq misissulaassuara. Nalunngilara immaqa unnuap qeqqata tungaannaanut misissorsinnaallugu, tassa 6 tiimit sinnilaaginnarlugu atatissinnaavara ullumikkut, kingusinnerulaartukkut una immiuteriarakku. Takoqqiliuk. Massakkut nalunaaqutaq 22.09. Aana ersippoq. Takusinnaasassitullu siggukka suli nikippiarsimanngivipput, nerillungalu, imerlungalu, assigiinngitsunik, tassami nerisakka soorlu burgeritorpugut ullumikkut, ila orsupalittorujussuupput, pomfritsit aamma orsupalittorujussuupput, nalinginnaasumik siggunniit ingerlaannaavik piipajaartarpoq affaata tungaanut, læbestifti nalinginnaasumik atorsimagaangakku, kisianni massakkoqqeqqissaaq. Takusinnaasakka malillugit. Imanna siggukka imaattoraangakkit, matungaangakkit, taava ersittoqarneq ajorpoq katangarsimanerani, immaqalaaralaannguaq katangalaarsimasut malugisinnaavakka, imanna aatsaat qallillugit isiginiarsaralugit, kisianni nammineerlunga imanna ungasiani imminut qiviaannarlunga malugisinnaanngilakka katangariartulersimasut. Taavalu taanna qallerlugu atornikuusara lipglossiusartaa atoqqinnikuunnginnakku immaqa taanna pissutaasinnaavoq, kisianni massakkut qanormaa matsiusorujussuupput siggukka. Immaqala immaqa satinipajaajupput taavalu milluarlugulu apartaarpakka. Nuuttanngivipput, angutaatiga aamma sigguatigut apaqattaraluarpara, nuunneq ajorpoq. Unnugu angerlaruma, pulaariartulaaleratta angerlaruma innangajaleruma pinnersaatikka piiarnialiivikkukku uteqqikkumaarpunga, takoqqiliuk. Massakkut uteqqippunga nalunaaqutaq 00.23, tassa imaappoq 7 tiimit siggunneereerpoq massakkut. Torraanaarpara, sorujorujussuaq, suli ersarissorujussuuvoq. Taamaallaat sigguma iluani aattaruma immaqa takusinnaavat. Aana. Tamaani katangalaarsimavoq. Taava kisianni oqummiussaqartutut imannak misigisimanngilanga arlaannik. Imaasigaangamalu ippinnarnani tassami Immaralaannguanik poqqutalaarsinnaasarpoq imaaseqqamminani. Sikku aloqqamminagit. Immannguanik poqqutassinnaasarpoq kisianni allarujuussaaq immaqa taanna top coatitaa ikkutillattaasaraanni immaqa atalluarnerujorujussuussaaq. Misileqqaarnerani, misigeqqaarnerani uannut imannak misigititsivoq nuannarisorujorujussuara, eqqarsarpunga aappaluttumik pitaarusullunga taava unnussiuaarnermi, nereqatigiinnermi. Ilami unnummut qanormaa orsupalittorujussuarnik nerivunga. Taavalu sodavanditorlunga arlaannik maattorlunga nererusaarlunga arlaannik tassami. Nalinginnaasumik inooriaaseqarlunga imaattorpunga ila nerinaveersaarnanga, imernaveersaarnanga, sunaveersaarnanga, taamaaliornanga. Nalinginnaasumik pissuserisartakkakka pissuseriinnarlugit imaattorpakka qalipaataalu maani anillanganertaa imannak allanngorujussuarsimannginnami siggukka qiviaannaavillugit, tarrarsuup qiviaqittaaginnaavippara, siggukka qiviaannaavillugit imannak malunnartorsuunani katangalaarsimasoq matsiusorujussuuvoq massakkut, siullermik top coateqarnerani sanilliullugu eqqarsarpunga immaqa top coati ikkuttaqattaarluni misileralaarusullugu. Taava aamma eqqarsartunga uulia baseriminngoq piiarniarlugit taava una isinnut atorsinnaanngeriarlugu eqqarsarlunga soorlu siggunniittut imaluunniit arlaat kiinanniittut isinniittuunngitsut taamaallaat atorlugit piiartalerniarlugit una atorlugu. Taava qanormi peeruminartigissava imaluunniit peeruminaatsigissuva. Taava vatsimut kuisilaaginnariarlunga. Haa, peeruminartorujorujussuuvoq una makeup fjerneri atorlugu. Kiisami Cliniqueminngaanneersoq ima ittoq una nungunnikuuara ima tigoqqikkakku, pisiareqqikkakku ullumikkut. Una aamma taamaammat takuleriarakku pisiarivara liipe. Foundationera amera eqqumiissalikaarami ullut kingulliit foundationera eqqumiitsorujummik tamarmik pissuseqaqattaarput aamma. Peerpoq. Imannak qalipaammik nipputtoqanngilaq, peeruminartorujussuuvoq uulia baserertalimmi kisianni imiinnarmik peersinnaanngilaq immaqa ima passuterujoqqaarlugu imaattorsinnaavoq. Kisianni illit sigguppit qaavaniittoqartut tiimit kingulliit assut malunnarsiamik siggummiittoq. Siggutit panertarpata piiarusunnartorujorujussuuvoq aamma siggutit panertorujuusarpata immaqa ersarittorujorujussuuvoq panertorujuusartut, uanga siggukka paninngisaannangajattuupput panerlatuarnialeraangatta nammineq lipopomadeakka atortarakkit. Siggukka imannak naluara qanga kingornami siggukka panernersut, taamaammat siggukka eqqarsaatigissagaanni peqqittorujussuupput. Liiperlugit kusanartorujuusarput tamatigut eksfoliererneq ajoraluarpakka, imannak suliarujussuarneq ajoraluarpakka. Kisianni nuannarisorujussuuara aappaluttoq aamma qalipaat pitaarusuppara, qalipaatit takusinnaasakka malillugit arfineq-pingasuupput, imaassinnaavoq tamarsuisa pisiarigikkit taamaalluni. Kisianni nuannarisorujussuuara, eqqarsarpunga suli misilittarusunnerullugu, taava kingusinnerusukkut nalilersuineq ilumoortoq, siulleq misiliinerinnaanngitsoq videoliarerusullugu. Taamaammat takorusussaavugut, allanniarina paasiniassavara aamma ilissi soqutigisinnaagisi. Ajunnginniarisi, qangami takugatta. Ulloq qaninnerni nungunnikuusakka, karsi ikaniittut ulikkaaqqasorujussuuvoq, arlalippassuarnik nungutsinikuugama taanna piumaarpara. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqikkumaarpugut, qangami takusaqattaaleratta, ajunngikkisi. Bye.